Asa anggiat ma ulaonta sadari on, mula ni na uli, mula ni na denggan, dohot mula ni angka pasupasu, jaloon ni hasuhuton, angkup ni angka naung jinalo nasida. Ala ni i, di hamu pandenami, baen damang ma jo gondang mulamula i. Asa husomba hami Amanta Debata, na manompa langit dohot tano dohot laut dohot na saisina. Jala asa husombasomba hami sahala ni amanta raja nang inanta soripada saluhutna. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma pandenami, nunga dibaen hamu gondang somba i. Naeng mangaliat ma hami nasa hasuhuton dohot na marhahamaranggi. Asa liat panggabean, liat parhorasan di hasuhuton na marhahamaranggi. Songon na hupangido hami nangkin, sai tubuan anak ma na so tubuan anak dope, tubuan boru ma na so tubuan boru dope. Asa dapot songon ni umpasa i, ampang siopat suhi tu solup silima bale. Sorang ni anak, anak na uli, mangtinodohon boru ma muse angka anak na leleng mangolu donganta gabe. Asa mangaliat hami. Binuat ma tano liat, diampehon ma di ginjang ni pinggan pasu. Naeng ma hami mangaliat, Debata Jahowa ma mangalehon pasupasu, baen damang gondang liat i. pahompu. Asa masipasaorhon dame hami na marhahamaranggi. Laos dison ma hami pasahathon na parbue ni tangannami tu bona hasuhuton. Asa baen damang ma di hami gondang embas i, asa ras mangembas hami di parmonding ni angkang borunami on. Dapothon ma amang. Jadi songon on ma tabaen carana ate, pente arang i. Tong ma jojor, taparangkat ma, Bang. Asa nop itu hami tu buti kan. Embasi hami, laos dison ma hami pasahathon parbue ni tangannami tu bona hasuhuton. Dapothon ma amang. Pake hamuna, sai tu bagakna ma tu angka naeng ro angka dalan ni pangomoan, dalan ni pansarian di hamuna, lumobi ma di bona hasuhuton. Nang songon i ma nang ianakkonnami, helanami, borunami nang pahompunami. Sada tangiang ma hita mangido tu Tuhan i anggiat dilean bisuk dohot hahipason tu angka naeng ro, sai martambatamba ma nang las ni roha di hita tu angka naeng ro. Lumobi ma di parsaurmatuaon ni angkang boru. Hami marpangidoan tu hamuna, tu hita saluhutna, ingkon sada tahi do hamuna, sisada las ni roha. Asa boi tu angka na di pudian ni angkang on, boi lam bagak hita na markeluarga, lumobi na marhulahula marboru ate. Nang songon i tu ianakkonku. Jadi dohononnami ma, Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, sai lujuluju ma dalan ni pansarian. Pangkat ma hotang siorsior ni anduri, manang tu dia hita mangalangka, pinompar ni Siregar Siagian, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma tong hita mangolu, jala sahat ma tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Jadi nuaeng pe, ala sisada tortor do hita angka ito dohot angka laengku saluhutna, hupasahat hami ma mingkon tu hamuna. Parjolo ma tu, ala hamu do mamboan tu angka paribamuna annon. Termasuk boru ni angkang on. Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Sada tortor ma hamu dohot angka paribamuta. Manang na songon dia pe, ingkon toho do hami marsomba tu hamuna, jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung, tung holan tama parsomba pe, rajanami, asa tongtong anggiat di pudian ni inang baonami on. Asa anggiat tamba di hami habisuhon hapistaran na sian Tuhanta i. Tongtong ma martambatamba pansamotan, asa tongtong ditambai di hita sara ni roha, tarlumobi ma di pinompar ni inang bao on, songon i nang hami angka na sakeluarga gellengna, tarsongon i ma pangidoannami di hamuna hulahulanami, sidok boti hami. Jadi asa unang masiahanan on iboto kan, ala acara tu anak nasida ma ate, talean dalan ate. Talean jo dalan, asa boi annon ihuthon hamu angka ito da. Asa husomba hami jo hulahulanami on, baen ma jo gondang na hombar tusi. Dapothon amang. pambahenanmuna di na ro hamu manomba hami las manortor. Adong do hata ni na matua na mandokkon, di hamuna helanami, berenami, ibeberenami, singkat na pinatupamuna tu hami. Sai lelean Tuhan ma di hamuna hahipason, lelean di hamuna angka ganjang ni umur, lumobi ma angka pansarian, asa boi untamasan i muse baenonmuna tu hulahulamuna, ate. Jadi alani, ala nunga ro hamu marsomba tu hami hulahulamuna, hami pe ingkon ro do tong manambanambai hamuna, ianakkonnami. Alani i, amang parhusipnami. Santabi ma jo di hamuna hulahulanami. Na toho do i na nidokmuna i, rajanami, raja ni hulahula. Alai sai suan mangida tingki hita. Tung tangiangmuna i pe na laho manambanambai hami, nunga las rohanami disi, sidok boti di hami sian pargellengonmuna. Mauliate. Jadi nga dos be rohanta disi, di angka borunami, berenami saluhutna, gabe ma jala horas. Jadi alani, ala sisada tortor do hita, sisada gondang, dos ma rohanta. Asa tabuhui gondangta i nama, ate, hita na marhahamaranggi. Pul hami mangembasembasi inanami na saur matua on, na marhahamaranggi dohot angka hasuhuton dohot pomparan ni ompunami Toga Siagian. Binuat ma panguhatan i sian ni mual na tio, baen damang ma gondang hasahatan, laos padomu ma sitiotio, baen damang gondangna i. Jadi dos ma rohamu, pasada hamu ma, bagi hamu manang na piga ipot hamu na mangkira. Ma tingki hujou hami ma di Toga Siregar. Toga Siregar. Silo boru bere ibeberena. Dongoran boru bere ibeberena. Silali boru bere ibeberena. Laos masuk ma hamu dohot hahadolinami dongan marpadan Nainggolan. Sahali masuk ma hamu saluhutna. Jadi gabe ma jala horas di hamuna hasuhuton. Lanjut ma, lanjut. Tapasahat ma eme na marlundu tu parboruonta. Di hamu borunami, jalo hamu. Di hita na mardongan tubu, asa marsigandari. Horas, horas. Nangkok ni mata ni ari on, nga dinding hami dison, jala hamu pe di bagasan hahipason do, dung hami pe na ro di undanganmuna hahadolimuna, Silo Dongoran, Silali dohot haha Nainggolan, di partuat ni natuatuanta naung saur matua on, Ompu Sei Naboru on. Mauliate dohononnami ala rade do hamuna na mangundang hami angka hahamuna di bagasan tingki on, di na parsaurmatuaon ni natuatua Ompu Sei Naboru. Dison ro hami mamboan eme na marlundu. Mangido hami tu Amanta Debata asa anggiat marlundu ma di hamu hagabeon, marlundu nang hamoraon tu ari na mangihut di pudian ni natuatua Ompu Sei Naboru on. Laos mangihut ma muse. Molo dung sahat pe angka eme na marlundu dohot boras pir, songon didok situatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, jomutjomut ma nang di hamuna sinadongan. Emma tutu. Mangan tusi di hamu angka amangborunami, boru, bere, ibebere, leanonnami do annon angka partingkian di hamu. Songon i ma jo boaboa di hamuna amangborunami dohot bere, ibebere, nang songon i nang di hamu anggi dolinami, molo tung adong pe na manjalang hami annon di angka raja ni anggi dolinami, songon ganti ni boras pir, las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Songon i ma jo di parsahatnami, hulean hami partingkian on tu borunami, amangborunami. Songon i ma sipasahatonnami di hamu amangborunami. Las marhite i ma raja ni hulahula, songon sada ni rohamuna na masiadopan na marhahamaranggi, laos sada do hami borumuna, bere, ibebere ni hamu marga Siregar, laho mandapothon hamu apala di bagasan tingki on. Rajanami, raja ni hulahula, dohononnami tu hamuna, sai asi ma roha ni Tuhanta di pudian ni inang naung marujung ngolu on, lam ditambai ma di hamu sada ni roha, ditambai di hamu pasupasuna, songon naung pinangido ni hamu hulahulanami nangkin, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru na so tubuan anak, tu angka ari na mangihut, lam ditambai pasupasu di hamu di pudian ni inang naung jumolo marujung ngolu on. Di haroronami raja ni hulahula, boru ni marga Siregar, bere nang ibebere, molo songon dia pe na tarpatupa hami dalannami laho manombanomba hamu marhite sipatupahon ni tangannami, anggiat ma manumpak Tuhanta i tu ulina, tu dengganna, tu tonggina, tu ari na mangihut di pudian ni inang naung marujung ngolu on, di hamuna angka hulahulanami, paribannami, nang saluhutna hamu pinompar ni natuatua on. Songon i ma jolo songon hata sian hami boru ni Siregar, bere nang ibebere, hupasahat hami tu pariban nangkin. Ima tutu. Selamat tinggal ma di hami saluhutna, jala Tuhan ma na mangaramoti hami, lumobi na laho mangain inang tu tangan siamun ni Debata. Jadi sai Tuhanta ma na mangaramoti hita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Marmamatumu dohot amangborunami, hulahula, baen hamu ma gondang liat, las isi ma gondang somba, las isi ma gondang liat. Dapothon. Boan hamu ma jambak tuson, somba hahadoli tu silo, boru, bere, ibeberena. Barita pagabe ma tindalo sitadoan. Ala tangkas do hita angka na marhahamaranggi masipaolooloan, tu joloan ni ari on sahat ma hita tu panggabean. Emma tutu. Simonang-monang ma. Nga boi be hasahatan na ate. Jadi nga boi, bahen hamu ma. Jadi gabe ma jala horas di hita na marhahamaranggi, alani di hamu na malo nami. Dibahen aek tio tu panuhatan, las bahen ma hasahatan, bahen ma sitiotio, las padao ma tu hasahatan. Bahen damang, bahen damang. Sahali mandok ma hita tolu hali. Horas, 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 horas. Angka tulang nami raja ni hulahula, dison ro do hami simatua ni boru, i ma sian inang tuangku, sian Hal Cidewi. Angka tulang, angka raja nami, di haroro nami, manang na songon dia pe di na laho mandapothon raja i, di partua ni nantulang nami di bagasan tingki on. Elek ma hata nami angka nantulang, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna, lumobi nang di hamu hulahula nami di pudian ni nantulang nami on. Di haroro nami songon dalan mangurupi hamu angka tulang. Otik so sadia pe na boi hupasahat hami di angka hami angka borum, uli jala las ma roha ni angka hamu tulang nami. Molo tung na songon dia pe, unang manarita badanmu, jala tongka ma manarita nang tondimuna. Songon i ma jo sian hami sian Sihombing di tulang nami marga Siregar, ala sesuai dohot tertib acara. Dua ma hami marga Nababan dison. Olo. Parboruonmuna. Olo, olo. Parjolo dohonon nami di hamu hulahula nami, dison hami angka ianakkonmuna, i ma dohot simatua ni boru, nung mauli bulung inang bao nami on, jala sadari on baenonta pataruonta tu ingananna, tu inganan na pinaturemuna hamu angka hulahula nami. Jadi siala ni i ma di hamu angka hulahula nami, angka tulang nami saluhutna, songon hami simatua ni boru, holan on do dohonon nami, tung adong pe nuaeng songon dia na huboan hami songon tukar ni karangan bunga, i ma na mandokkon na turut berdukacita hami di parlao ni inang bao nami on. Parjolo dohonon nami, saotik so sadia pe i, i ma dalan nami, tangiang nami tu hamu angka paraman nami. Alai naeng sidohonon nami, dos ma rohamuna saluhutna pinompar ni inang bao nami on. Alana tarsongon on angka tulang, molo jolma sanjolo do dibereng na bagak. Jadi molo sonari boi dohononku, nung tataruhon annon inang bao on tu pudian ni ari on. Olo, amangboru. Manjalo ma pasupasu na binaen ni angka hulahula dohot angka raja ni bus na adong mangkaholongi hita. Olo. Jadi tarsongon on pe. Songon i do di hamuna tulang, raja ni hulahula. Hami dison jongjong sian Manalu, alai adong otik. Ndang tarbaen ahu dope laho manggokhon angka dongan tubungku, boru, bere dison, ala partingkian na mambaen. Anggiat ma di pudian ni nantulang on adong angka ari na uli, ari na denggan, boi tapatupa angka ulaon na denggan, asa pintor boto saluhutna angka raja ni natuatua, adong do simatua ni borumuna Manalu. Gabe, amangboru. Di angka hata na uli, hata na denggan, sian hata na uli do hamu tu hami, parhitean do molo hamu angka raja ni tulang sian Tuhan i. Sibuat boti ma hami sian marga Manalu. Gabe jala horas. Mauliate. Sian marga Sihombing. na ro di parmonding ni nantulang nami on. Parjolo sahali dipasahat hami tu saluhut keluarga, na dohot do hami marhabot ni roha di parmonding ni nantulang naung jumolo on. Pangidoan tu Amanta Debata, di pudian ni nantulang on, sai lam tu sehatna hamu sude, jala sai lam ditambai Tuhan angka pasupasuna di tongatonga ni saluhut keluarga. Hami tulang, molo tung otik pe hami na ro dison nuaeng torop so piga, las ma rohamuna, sude marsiala do i di partingkian on, ndang boi apala tipak boi hami udur di na laho mangadopi partuaon ni nantulang on. Tulang, godang dope nian angka sipangidoonnami sian hamuna, asa tu joloan ni ari ndang boi ra holan hami mamingkirhon taringot tu adat na hombar tu helam dohot anggi borungku. Jadi inna rohangku tu joloan ni ari ba markomunikasi hita boha, asa lam denggan tu joloan ni ari, alana na sailaonna i sai nisuba do nian komunikasi boha asa denggan sude mardalan sesuai dohot angka ruhutruhut ni paradaton ni halak Batak. Alai i ma jo haroa. Hami angka gellengna dison ala so boi, ala amanta i dohot inanta i. Jadi dison hami diundang hamu ro do hami, tung songon on pe parjongjong nami annon. Adong huboan hami ganti baru pir. Tung so sadia pe annon i hupasahat hami, las ma rohamu. Baen ma sidohonon nami, sai Simanullang ma on. Gabe. Amangboru. Hami jo dalan nami mangurupi hu tulang nami on. Dapothon ma parmusik nami. manomba-nomba hami. Ro ma hami manabe-nabe hamu parboruonnami sude. Alai molo pe angka amangboru namboru perwakilan, las ma rohamuna. Antong gabe jala horas ma amangboru. Jambar tu simatua ni borunami. Tu hasahatan dohot sitio-tio ma na. Damang ma. Hasahatan dohot sitio-tio. Tauduti ma muse ulaon. Langsung ma dipasahat. Langsung ma dipasahat. Emel pardudu, langsung. Torop hamu, torop. Saput dohot si Baen Sapitua, Situmorang, dohot tulang nami, i ma Silitonga dohot Sinaga, huboan hami do amangboru. Suang songon i nang boru dohot bere ibebere nami, nunga rap hami dison. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu saluhutna, di joujoumuna dohot gokhonmuna, di naung marujung ngolu namboru nami na di ari naung salpu i. Laos pasahatonta ma tongan i annon tu ari parsatongkinan i, marhitehite naposo ni Tuhanta. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta hamu saluhutna, pomparan ni namboru nami on, nang hamu saluhutna angka na marhahamaranggi. Ala hubereng hami amangboru, las roha nami mamereng hamu, rinding hamu hubereng hami, baris hamu angka na marhahamaranggi dohot angka na mardongan tubu. Sai anggiat ma tu ari na naeng ro antong, sai dilehon ma sada ni roha di hamuna amangboru. Nang songon na bajarhon hamu amangboru, huboan hami do dison nuaeng songon eme na marlundu. Sai anggiat ma antong marlundu panggabean, marlundu parhorasan di saluhutna hamu, tarlumobi ma di pomparan ni namboru nami on. Suang songon i nang boras pir, sai pir ma pongki antong, bayu bolon ma pansalongan, pir ma tondi ni saluhutna pomparan ni namboru nami on, sai julujulu ma nang angka pangomoan. Suang songon i nang naeng adong do huboan hami amangboru, songon i ma ulos sitorop rambu. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma on ganjang barita gabe, ganjang barita horas tu joloan ni ari on. Jadi molo tung songon dia pe na boi hupasahat hami amangboru, las ma rohamuna ate amangboru. Jadi molo na pasahathon ulos i di hamu hahadoli nami, ba hupasahat ma tu hamu ate. Jadi laos songon i ma, lumobi ma di pinompar ni Ompu Sena. Unang adong be sijoujouan on, tor songon hamu hita sude, rinding sude, lang pangkapahon ate. Santai ma jo di hita. Asa lengkap. Songon on ninna hulahula na sahali parmasukon. Di tarsingot di haroro nami, nangkaning apala di hata na parak nuaeng. Di tarsingot ni pardalan ni angka tamiang dohot. Tabege, tabege hata ni tulangta. Pasupasu. Molo pe huhatahon hami, godangna, godang na so pola hatahon, otik na so pola, godang na so pola pujion, otik na so pola hatahon. Olo tulang. Alai tangkas do hubege hami nangkaning sian jujur ngolu ni namboru nami on. Olo. Dua ianakhonna. Onom boru tulang. Onom boru. Olo. Laos songon i hubege hami nangkaning muse, tolu ma amangboru nami on na martinodohon. Olo tulang. Tolu nang dohot eda ni namboru nami on. Olo, olo. Ris ma i sada-sada be molo dohot dianakhon ni namboru nami on, dohot di tinodohon ni namboru nami on, dohot di eda ni namboru nami on. Laos songon i ma muse, parsanggoman ma di pahompu sian anak. Pahompu sian anak, olo tulang. Parsanggoman ma di pahompu sian boru. Olo tulang. Alai asa lebih cepat, asa pas songon waktu na ditentuhonmuna. Bagi hamuna di hamuna angka bere nami. Ya. Jadi tu anakna Sipaidua. Si nomor dua. Ni on. Ni on, masuk ma hamu, masuk. Nga? Baru tu boruna. Bere nami, bere nami. Sihombing Nababan, Nababan. Iya. Pao. Langsung ma ro ma hamu tu son. Manullang Sihombing. Ya, marudur. Siangkangan. Ya. Iya. Siangkangan masuk. Nomor dua. Masuk tu son. Nomor tolu. Ni on. Nomor opat. Oke, oke. Nomor opat. Nomor onom. Tarik, tarik jo kawan, anak, awas be. Baru tu pahompu panggoaran, dos ro pahompu. Pahompu, parsanggoman tu pahompu sian anak. Oh, tu dia do muse, oh. Pahompu sian boru, bang. Parsanggoman sian pahompu sian boru. Sian boru. Dos ma rohamuna, sisada jalo ma hamu sesuai doa ni hulahula Situmorang. Masuk. Ma pasahat, John. Nah, nah. Oke, sude ma sisada jalo ma halak i. Kan, oke. Oke. Baru muse. Tu nga. Molo hira pomparan ni namboru nami on, nga songon na hira. Nga hira singkop. Nga hira songon na singkop. Na manguduti ma di anggi ni amangboru nami on. Dua. Dua. Oh. Ompu do ise do, Ompu Ando. Masuk, masuk. Pasahat, inang uda. Ha? Iya. Baru tu ompunan do. Nga, baen hamu, baen hamu. Molo tortor annon sijala tortor ma hamuna. Oke. Masuk, sudah do, san, nomor 2. Masuk, masuk. Oke. Baru tu eda ni namboru nami on ma. Tolu ate. Tolu. Tolu. Tu iboto nami. Isok hamu, isok. Tu iboto nami, marudur ma hamu na tolu. Masuk ma hamu. Nga rade be. Masuk, so ma hamu si. Isi ma, so ma hamu si. Oke. Baru si nomor 2, masuk. Si nomor 2. Si Purba. Baru si nomor 3. Oke. Si Ombing. Si Ombing. Berarti? Nga, nga isi be. Nga? 15 tambah sada nangkin hudok kan? Pette muse tong. Songon i ma ate, amangboru. Oke, pas dia. Itu dia sudah naik sini. Nga, nga resiko. Satu lagi, satu lagi. Parsanggoman tu boru ni amangboru nami on na marhahamaranggi. Ai simatuana do. Boru, angka to. Olo. Jadi songon i ma roha, amangboru. Molo tung adong dope na lobi hurang, na hurang. Nga hera isi be, nga pas be. Songon na hera singkop. Mauliate ma. Bang. Di haroro nami nangkaning ala huboan hami do eme na marlundu i lala roha. Sisada hata ma hami dohot amangboru nami Situmorang ate. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Hombar tu pangkataionta na bodari ala tolu do ulos sipatupaon nami di lala roha, ba hamu ma mangaturhon da. Gabe ma jala horas. Asa tor ate, ndang na mara hulala, parsanggoman ma sada tu anak, parsanggoman ma sada tu boru, parsanggoman ma sude pahompu saluhutna. Songon i ma hulala, tulang. Gabe. Baru boruna, boru, parsanggoman da, sisada jala hamu dohot angka na marpariban da ito da. Oke. Baru pahompu. Pahompu sude ma, sian boru sian anak, parsanggoman. Asa sahat na uli sahat na denggan raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hamuna gelleng ni namboru nami on. Tung songon i pe nangkaning ulos na boi hupatupa hami. Dalan nami do i antong mangido tu adopan ni Debata, asa di pudian ni namboru nami on. Asa songon ganjang ni ulos on ma tutu, ganjang ni barita gabe, ganjang ni barita horas di hamuna pinomparna. Asa songon torok ni rambuna on ma torok ni pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Di hamuna saluhutna keluarga, leleng ma hamu mangolu jala gabean dohot horas-horas. Ima tutu. Gabe jala horas. Jadi, sada mangalusi ma hami tu tulang da. Gabe, tulang nami. Gabe. Gabe jala horas. Oh, jadi, laos songon i ma, hupasahat hami ma muse partingkian on tu hulahula nami sibaen sampe tua. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru. Dison ro do hami nuaeng tulangmuna Situmorang, i ma sibaen sampe tua. Di tamba ni eme na marlundu dohot angka hata na uli, huboan hami do tong ulos panggabei manang ulos holong. Jadi tarsongon on ma pardalanna amangboru. Dua anak ni amangboru on, dapotan ma nasida. Gabe. Onom boruna, dapotan ma nasida. Gabe. Ualu. Parsanggoman ma tu pahompu manggoaran, tu pahompu sian anak. Gabe. Parsanggoman tu pahompu sian boru. Gabe. Namboru nami, anggi ni amangboru nami on dua, dapotan ma nasida. Gabe. Ibotona tolu, dapotan ma nasida. Gabe jala horas. Tu parsaut ma sada. Berarti gabe jala horas. Tong ma 16. Jadi sesuai do joujou ni hulahulanta Situmorang, asa tong hita dang i. Pas tu angka boru nami ma muse. Siangkangan, Sihombing. Siangkangan Sihombing. Oke. Si nomor 2 Nababan. Nomor 3 Nababan. Lanjut terus. Ini lagi na trompet ini. Si nomor 4. Rinding do huida isi. Iya. Iya, terus. Si nomor 4, dapothon hamu ma. Baru sorpi sada da, sorpi sada. Ise manjalo on? Na sorpi. Idia na sorpi, sorpi hamu sada. Anak. Iya. Baru parsanggoman tu boru nangkin. Boru. Parsanggoman tu pahompu boru. Baru tu anggi ni abang on. Anggina, torus i ma hamu na dua. Ah, bersiap pe nangkin ibotongku ate, na tolu ate. Itongku. Ibotonami. Op. Nunga. Baru tu ibotonami nama muse, tu ibotonami. Tu ibotongku. Tolu. Nga. Baru tu parsaut, tu parsaut. Parsautmuna. Jadi nga boha amangboru? Nga ris be sude? Jadi songon i ma amangboru. Nga singkop be, raja ni hulahula. Jadi tarsingot na matua, simonangmonang ma. Asal balga do tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni na matua, umganjangan ma umur ni angka na umposo. Emma tutu. Hupasahat hami ma tu tulangnami Sinaga. Jadi dison hita marga Sinaga, tulang mangihut. Jadi songon i do di hamu amangborunami dohot angka namborunami. Jadi dison tutu ro do hami songon hulahula ni tulangmu Situmorang, i ma na nidokna tulang mangihut. Jadi laos diboan angka nantulangmu do nangkaning songon eme na marlundu. Molo tarsingot eme na marlundu, ba sisada pandohan ma hami dohot amangborunami Situmorang. Jadi songon i do di amangborunami marga Siregar. Sesuai dohot na martonggo raja hita na bodari, disian do si rohanta tolu ma ulos. Ima tutu, tulang. Jadi siala ni i amangboru, na tolu on rupani ba hamu ma mameakkon, ba dos ma rohanta. Ba mauliate ma. Jadi parjolo parsanggoman ma tong tu ianakkonnami. Na paduahon parsanggoman ma nang tu borunami. Na patoluhon parsanggoman ma nang tu pahompu. Tarsongon i ma raja ni hulahula. Ah, tor langsung ma, langsung ma. Jadi langsung ma tu ianakkonnami. Borunami, parsanggoman di hamu ito da. Tor patudu hamu ma lah tong, sai tor hatop hita. Nga lengkap be, tulang. Borunami, baen hamu persiapan, nga si, nga. Oke. Parsanggoman da ito da. Oke. Parsanggoman ma tu pahompu, ison ma. Tarpatupa hami songon ulos sitolop rambu, ba sian dos ni rohanta do i. Jadi songon hata ni na matua ma dohononnami, asa palintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe ala tangkas do huida hami hamu marsipaolooloan. Siboan hami, mauliate. Pasahat hami tu amangborunami Situmorang. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami Situmorang. Sian huta dohot Banjar Toba nang dohot sian Berampu on. I ma na turut berdukacita di parmonding ni Ompu Sena boru on. Jadi marhite i di haroronami, adong do pasahatonnami songon singkat ni eme na marlundu manang parbue pir. Asa tung anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di pudian ni angkang boru on, Ompu Sena boru on. Marlundu ma antong di hamuna hagabeon, hasadaon, hadumaon, asi roha ni Tuhanta i, mamasumasu Tuhanta i di pudian ni Ompu Sena boru on. Manang songon dia pe partordingna pasahat hami. Las ma roham angkang Ompu Sena doli. Mangkorhon pasupasu na godang i pangkeonmu tu angka na uli dohot tu angka na denggan. Nuaeng pe baen hamu, adong dope tahe? Sada unuli ma kan? Sada ma hita mandok hata. Tapake ma tingki. Parmusik nami, asa hupasahat hami jo songon singkat ni parbue pir. Baen ma jo musik i. Maju hamu, maju. Maju, maju. Nami, ndang na mangurangi sangapmu hami raja ni hulahula. Alai pangidoan nami raja ni hulahula, sidada tortor ma hami. Pangidoan nami, boha raja ni hulahula, dos rohanta. Ba mauliate ma amangboru, dos roha. Molo tung sada tortor pe hamu ba, boha ma asa singkat waktu, hamu ma. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, hubereng hami do tangkas pambahenanmuna di hami pargellengmuna marga Siregar. Tarlumobi ma i ma na pasahathon eme na olo marlundu, anggiat ma tutu songon pangidoan ni hamu hulahula nami, marlundu ma tutu panggabean, marlundu ma parhorasan. Laos songon i ma, i ma boras pir na pinasahatmuna tu hami, asa pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna, lumobi ma pinompar ni angkang on, lujuluju ma dalan ni pangomoan. Emma tutu. Laos dipatupa hamuna do, i ma ulos siganjang rambu, anggiat ma tutu ganjang barita gabe, ganjang barita horas tu angka naeng ro ditinggalhon ni angkang boru nami on. Alani i raja ni hulahula nami, naeng ro ma hami laho marsomba maradophon hamu hulahula nami. Molo songon dia pe, songon hata ni na matua, ndang suda inna pulung, ndang so sangkut balia. Ndang suda inna uhum, nang pambahenan nami na so sadia raja ni hulahula. Songon i ma pandokkon nami tu hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, nang songon i angka pariban nami. Amang parmusik nami. Alai sebelum tapitta gondang di anakkon nami, nga rade be si sesuai, nga singkop, gabe ma jala horas. Jadi amang parmusik nami, ala naeng ro ma hami laho marsomba maradophon hulahula nami, baen damang ma amang gondang somba i. Anggiat dioloi Tuhanta nang dioloi pangidoan ni angka hulahula nami. Baen damang ma gondang somba i amang. Tulang Sinaga, Sinaga. Tulang nami Sinaga. Tulang Sinaga. Tulang nami Sinaga. Boruna dohot berena. Boru bere. Baca, baca. Adong dope di pudian. Adong dope amangboru di pudian, amangboru. Adong dope di pudian. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami, laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami. Ndang na marholit hami di hamuna hulahula nami. Molo tung songon i pe, sai Tuhanta Debata ma manambai pasupasuna di hamuna. Songon i ma jo. Alai sebelum so sahat tu sitiotio do hasahatan. Sai boi muse na patupa hamuna tu angka singkat ni tu hami angka hulahulamuna. Jadi songon i pe hata mauliate dohonon nami tu hamu amangboru nami, las ma rohamuna di. Mauliate ma tutu raja ni hulahula. Alai adong dope songon amangboru, alai nang pe songon i ndang gabe ahu na gabe pasahathon i, dipasahat ma jo tu hahanami sibaen saput dohot sibaen sapetua. Porik malipik songgop tu dangka ni tadatada. Na godang do raja nami nang pe saotik. Molo mamasumasu Amanta Debata. Emma tutu raja nami. Sadia pe piso na hupasahat hami, sai Debata Jahowa mamasumasu. Pasahat hamu tu sibaen saput. Hulahulanta parjolo. Pasahat ma jo tu hasahatanna. Nga? Nga? Jalo ma raja nami. Nga abanganda? Nga abanganda? Molo mengenai kunci nga hujalo. Nga hujalo be kunci i. Nang so dipasahat lagi nga hujalo kunci i. Jadi buka ma i, sigap ma hombung ni namborunta i nang Ulala molo hombung ni angka namborunta i, nunga holan angka berenta on ate. Alai i ma na alai. Ai salah na hata on angka namborunta on nangkaning. On ma hombung ni namborumuna inna. Tor simpel-simpel hian do. Oke. Nga, nga pola bilang be. Oke. Songon i ma dohot tu sibaen saput, hulahula nami. Oke. Situmorang. Las. Pinasahat ba? Las sapetua. Jalo ma raja nami. Bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Tangiangkon hamu ma ditambai Tuhan di hami na denggan dohot na uli tu tiur ni angka panamotan. Asa boi dope hupasangap hami hamuna hulahula nami dohot tulang nami tu angka tingki na mangihut. Sidok boti hami raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Tung mansai las be roha nami dibaen hamuna. Tanda ma hamu tutu pinompar ni raja na badot mangula jala burju marhulahula. Tarida do sian pambahenanmuna. Ris do hami disombasomba hamu huhut mardongan hepeng. Jadi songon na manimpuli hata nami dohononku ma songon nidok ni natuatua. Asa boras pir ma di atas ni pinggan pasu. Tuhan Jesus ma di hamu na mangiringiring, Debata ma mamasumasu. Emma tutu raja nami. Asa balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni natuatua, gumanjangan ma umur ni naposo. Emma tutu raja nami. Asa sahat solu ma sahat tu bontean. Nung sahat annon taba ujung namboru on tu inganan parsatongkinan i. Sahat ma hamu mangolu jala luhutna ma hita gabean. Emma tutu raja nami. Jadi hami do amangboru manjalo hasahatanna, manang na hamu. Gabe horas. Pasahat tinahu ma i tio, binahen ma tu panuhatan. Baen ma amang gondang sitiotio, las padomu ma tu pasahatan. Gabe horas.